Sar si ngul yajali nyoku si menya nyoma pilumam ngul si nulam primar so ngam kagej pa, hoge so kaku so no sulu chief guest go bapa, ho nguluk pilumam no sponsor ma pa so primar so gap, hoge so pilum sa katul no ugap kapa pasar no gyokat no. Ngo Paya Lencho, ngo Nili Likha Tabo Zilla Parishad member East Tana Circle lo, Lower Subansiri District ke i. Ngam so ge management tulu ge so ge menya nyoma pilumam so ngam hal kati ke gam gap ngo sujum Town Baptist Church Yazali so chiche go al kapapa. Te Christian ninga mejil doba lokam hukum Isor liuta go tan nia kong hu mopinam i. Aisa habo aroyo mabo ningam Isor doj pani. Ho pilum ge moral dis melengam alpa. Ngo hel beng deng sujum haro tama be. Oso pilum am ngo pura kaja pe ba. Elam ngo hel ben do nguluk sinyi sol ge youth e. School lo BKB lo hogo hogo porinya tela Nyising am tadar magap e. Bule esa ha empa dan na. Isam nule e mala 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 ko ngam Hindi version baru muta yo youth kulu young generation gap e. O si jaga mu bule Nyisi agam am tadar ma mulung Nyisi ko mulung apo somek esa ha dong movie si mulung sakchen bagap chiche go movie si allo da pa ngul society sa e. To Lower Subansiri aro soma be, o ngulege Papum Pare lokam, Kurung Kumey lo, Kamle lokam, o East Kameng lokam, o bolo Pakke Kessang hogo hogo nul convenience dan chachik ngul jaga lo kakin teka, ngulege society so Nyisi nyi tulu ngam mother hender lail, he mo pinam ayab sig madum ni aisa ha wo ngam, ogo ogo lampa pe asa o kapa jakam, am kako tape de help jimin sum de boso film is hek ja moral go ha holo lu he esa ha ke dok jakam Isoram saging banyo kam mege banyo kam ho Isor lampiang am kakin talina kakin talina hel oso moral isab ja dopa ngo kado. Ngo emine Pilaka, ngo so Yazali Town Baptist Church youth director. Si ngam kate kal bempa, ngo kana ma film mai go alko, in future ngo youths nga kam jil kalal example are, ngul ga muji ngam solo chema bo kotra pam, ngul kata ma ngo ka bai ka film al ngo papa, gap si kada manamam, nulam so director am so management, so ga casting taraf nula kam bina ma nulam ai go ngo kam Paya Lencho, so ngulam rasi example are ngulam katam ka, ngo da jalo ga ai go film alpa, sip kalam in future lo ngule mem sip jil katam nam si ai go alpal ngun nam thanks. Myself Togo Tesap, ngo CRC Yazali का है। और आज का मूवी जो बहुत अच्छा है, मैया न्योमा जो ना, तो आज मेरा अंकल का साथ में आके मैंने विटनेस करने के लिए आया है। लेकिन इस मूवी में ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, क्योंकि ये एक निही में, माने इसी में बोलता है कि निही को हम कैसे ये करना है, कैसे बिहेव करना है इस प्रकार का, और कैसे ये प्यार करना है, इस मोटो को लेके अच्छा किया है। तो thanks आप लोग यहाँ में हम लोग का town Baptist church में आप लोग ये करके देखने मिला है, तो ये बहुत मूवी अच्छा था वही में। अच्छा सर, ये जो अभी जो रेस्ट जो डिस्ट्रिक्ट जो बचा हुआ है ना, जो इन लोग को ये मूवी को देखना चाहिए कि नहीं देखना चाहिए, वो आप थोड़ा बोल के देखिए। मेरा हिसाब से तो इस मूवी को तो जितना rest of the माने इंटीरियर माने हमारा अरुणाचल में जहाँ जहाँ में कन्वीनियंस है, आप लोग दिखाना चाहिए, देखना चाहिए। ये मूवी बहुत अच्छा मूवी है, देखना चाहिए। वही है मेरा उम्मीद। मेरा नाम लेखा तन्या है, याजाली का एसिस्ट पास्टर है। मेरा तरफ से हम सबसे सर्वप्रथम मेरा लिए हम भी एक ये ऑर्फन लड़का, ऑर्फन मैन है। मेरा माँ नहीं, बाप नहीं। आज ईश्वर को जान के हम अच्छा पाया। और मेरा भाई जो ईस्ट ताना का ZPM आके हम लोग का साथ एक दो आदमी होने से भी इतना इनकरेज कर दिया, हम बहुत अच्छा मिला। और इस फिल्म को जैसे हम लोग याजाली में बेस्ट, ये साता चर्च का बेस्ट चर्च है, ऐसा जगह में आप लोग लेके जहाँ भी जाके ना सबको दिखाने से उसका सेरो पुल देख के आदमी लोग सब रिपेंटेंस आ जाएगा। मेरा तरफ से वही ईश्वर को धन्यवाद, आप लोग को भी धन्यवाद। Thank you.